Өтекінінен эфирге сақасыра информационный бері күніскі тахарыта студияға Татьяна Флипова. Бұшасқа. Республикаға таздойдулартан келбітсі бәккеге оны себе Хесливаға икі көрін бортылақ өйіні болдылар. Газ, мотор ден улахан аян кыттыл ақтыра Жуковскайға кәлділер. Кин Куракка сақат өмелігер алғыстақ таатта бұстап қарылында. Республикаға таздойдулартан келбітсі бәккеге оны себе Хесливаға икі көрін бортылақ үйені болдылар. Россельхознадзор фитосанитарный кетен көрігі салатын инспектордыры сүрбет оннаттан тақса ұғыру тағын, оны икі тіңжаттан тақса себеккені бербер келеділер. Барабаны Иркутскайдағы обаластар иккардыларынағы лабораторияға ұйтан бігергеттілер. Ол түмігер Краснодарский крайтан келбіт, Армения үйнәйлергер арғаңы себекке трипсын болдылар. Оттон Новосибирскай обаластан ағалылы бұт, Узбекистанға үйнерелі Витсливаға тутовая щитовка ден бортулақ өйін барын аң бастықытын білетәділер. Эпид балығынен білігінер әбін бәғағанге тұрғынан республикаға сүрбе үз кихи коронавирустан балығаға келді. Бірастары тәлірінен ұрдық саастақ жон ұстықтық ғылжан керер. Үксілері вакцината соқ. Отын суққы егер 200 тоғуға нағыз кихи ғырыйды. Этентен 200 сүрбе тоғуға Жуковскай қораққа. Хаңаласқа ағыз, мернейге, мене хаңаласқа сәттелі түбәлтә білетінер. На сегодняшний день единственным способом, который защищает нас от коронавирусной инфекции, является вакцинация. Поэтому, несмотря на то, что 92% населения республики в целом по статистике значит, непосредственно привиты первым компонентом, однако, исходя из позиции того, что значит, вакцинация должна осуществляться один раз в полгода, все-таки необходимо обратить внимание на ревакцинацию. Антон Жуковскай қорат дорубия қарысты бұлын тірілтелерігер ковиды ұтары бұғыны бері әлбәді. Бастық нөмірді әқпәлі клиникаға күн ақсын сүй сүрбетші кейі ұлар. Олар орталарғар бастан вакцинаны ағатшылар ағаяқтар үксе қаттан ұла кәлелер. Әдердер да бачу оттақ сыңялан олар ағатшылар да бары вакцина тұрғырар қосқа сылжалар. Оттон поликлиникаға бұғы әме сөбігер бар. Анал кабинет үлі кәмігер хасырда ағысаң артан кейхә ағыс часкедері ана ағыс. Субботаға тоғыстан үскедері бұғыны берелер. Өлбіттерін кәнтен отыт мүйті поликлиникаға олар ұқтақтар. Оны есе бастық кес күн вакцинал бұттырын кәнтен қырадық температура тақсын сөп, славай дектарын сөп. Оны есе температуралау туда астан үйе тағыста бе парасетамол еген дейбет. Есе ұқол бұл сіндері істіғына, қатардағына, еліне атағына аллергияны ұтары әмтері ектақтар бес сетті құнық. Республика Сирегер ойыр ота кейінік ұғырба тәрәрі сидің бір осқуер сатаммат. Аспыт суққа хегер томпоға бахар көжіен 6-7 гектардақ ойыр сеті. Өсе атын сирге 2 бахар сүрбе 100 гаға ұмайын бұта білінне. Оттан бір күні хегер 14-30 саба тұттылар, түрді қайын түгіріктілер. Білген ойыр отын 7-7-7 кейі боқсыр, хүрбе 7 техниканы тұтталар. Маны тәне бахары көтер алынан сылжан әмей қаптаталар. По работе авиации вчера в районе Усть-Майского Луса отработана ресурсная облачность с зондировщиком Ан-26 «Циклон» авиалесоохрана. На сегодня, возможно, при наличии ресурсной облачности также будут проводиться работы по искусственному вызыванию осадков. Б-200 также планируется, но его работа сильно зависит от задымленности в районе пожаров. За прошедшие сутки на тушение применялось 2 воздушных судна для переброски людей и средств, а также 6 воздушных судов на авиапатрулировании. Ми сүрбе 6 көтерал жаңы ұстық соллақ естек сәленелергер 14 тонна тұту материалын тіксерді. Оны ұл бісілдерін чөлігер туғаныға тұттықтыра. Маны сәрге суырдақы онна барулаққа тиектәқті ағағы тейен білімне әтілер, күн жыл тұран бердеғіні бұй 17 күнігердері рейстері оңырғықтыра. Санаттақы отыйын саңата жаңыға үйрәқ тірілтелерін культура, спорт, дұрубе қарысты бұлын ұрағайдыра, олары желер ұға бар біттіра. Олары тымны түйен еніне үрмейін үрге бары күйі ұралар. Ұлысқа 9 тонна материалы ұтықтыра.
Газ мотор ден улаханайын кытылах таражок ускайга келелер. Сопардар ухун суолга техниканы газ уматыгынан сүрдүйнү таргатар сыллах сылжалдар. Бу газ мотор 2-тыхынча сүрбе 2 ден аян Владивостоктан сағаламыда. Онна сахасыры эме бейтін қайысқатын эбен кыттар. Тихили келер сюжетка. Сырдыгуаттарын өсе сандардан, нерингириттен атыржайын ағыз күнігер тұрымуд темир көлелер, жекускай болулар. Ухын айынға промышленной тәрелтелері тарий бұттар, алданғы сылжы бұттар, мәя хаңалағынан әргей біттер. Ара 2 хондық арда қабатта бұттар, уанна ағыта әтенге ас бұт. Бұсыры атыттартан ұратыта дейін масыналар төрдіген айылға ғағынан бараллар. Суаппардыр олейін уматыққа нұшатыр батақтар. Ғағынан келі бітігер 5 тәнші көрдігі экономиялы аты бұт. Хачатыг артахардаха. Манттан, жекускай кораттан нерингирига, уанна төттөрү келі бітігер бұл уас масынаға 14 тән таққа тәнші болақ көрдігі әті. Онтан еті 5 тәнші бұдың көрді бұл қалайы. Сахасирин соғыру куартыттан сағылыбыт аян киян қабаннақ, дойду тағымнақ. Сүрініс қоғана техника темир көлі айылғы уматыгынан сылжарын тарғаты көгілейін болар. Бұлырын айылға ғағынан сүйрер масыналар әме ұрағынан әрге біттірем. Бұсырыға улахан айынға күттіғын республика ағысылуғығар сылжақтарам. Крупнейший автопробег провели мы в 2020 году из Питера в Мирный. Мы приехали, еще дополнительно с Мирного мы проехали свою ветку. Получается, с Мирного до Якутска мы доехали и с Нерингри до Якутска. Получается, как две ветки в одну соединились. Общая протяженность автопробега в 2020 году составила 10 тысяч километров. В этом году едет уже «Газпром». У них протяженность чуть больше, потому что они с Владивостока до Санкт-Петербурга едут. Итичче ухын сырыйга суапардар газ уматыгы тутталар. Ол харманга оқсубат, қолыбыр дизель уматык белгін литрете 6-10 солкобай, бензин 5-6-5-7 солкобай болғанам. Газ уматык литрете сүрбе 1-аңар солкобайга тенгер. Өссе қарабыруанан ұхурбат. Олин республикаға техниканы газ уматыкка көрер жаңы 9-1-нақ субсидия көрілдер. Ол сылға сүрбе 4 миллион республика қағынатыттан тұрылыбыдам. Он үтенге газ уматыгы кутар түрден заправка тұтылуға. Республика Абдел Дарханның паручениеттан 2-3 сылғы дере уапсайт түрден заправочна станция тұтықтақ бұд. Олы бетер парпан, бутанды болын, компримеранды газ, нажижный природный газ. Үс раз уматыққа бұл заправочна станциялар эпитектер. Онынтан беге бұл бұламытнан бұл мүлі еңгер олуыстар, бұл центральный райондар, онынтан тұқ арғағатар орайонар бейхақа республикатыр бұл ғасқа әлбәқ заправишна станция тұлықтақтырды. Темир көліні ғас ұматыққа көрі экономикаға үпкі қарчығары барыстақ болбатақ. Тулалы реге чәбдік салғынақ боларғар әмекі жүстеяқ. Онтан ғас мотор сүрбе 2 ден ұғынайын балаған ең ортата Санкт-Петербурға түміктен еғам. Онна көх ұматығы туғаныға аналлақ норуаттар иккерділарнағы улахан форум тұрымданар. Екатерина Мосова, Светлана Мосова, Георгий Григорьев, Чекускай. Чекускайга нуча географическай обсастыватын членерин кытта көрсүхү болла. Пресс-конференцияға саха энтузиаз аяниттара сотурутағата сунтар қаятыгар сылжыбыт экспедицияларын кепсиятилер. Кенелер бұ сырылара саха асысыры бүлүйдәк сылгар ананар. Алта эркихиттен турар бөлөк аспытыйга сүрбә алта күн устата кимда сылжыбатақ сирдеринен қаяны уңурдаата. Барата 200 километри саты кампыттар, өссө 100 километри сунтар өрүхүнен устубыттар. Онон ардактаах тыллаах да күндерге турурумыт Литературу үйретебіт, мұндық отчеттар ағыбыт, кімді ғыдеватақ, кімді ғыдеватақ, әйтебетебіт, кімді ғыдеватақ болуан бейхіндатақ ғықпыт, деймет, тағыстыбыт.
Жокускай гайым Ильян Ярославская атнан сахат үмәлігер талы талба таатты историетін керегелер. Алғыстақ таатта бұстап карылынна. Терәхін сахасы сыр тәрелі біте сүйіз, таатты луға төріктен біте сүйіз уон, онна өксікулях өлексөй түрі біте сүйіз түрдің бес сылдаргар ананна. Манна 16-с, он ақсы сүйеті әғым малы салы, таңағы сабы, история чақчыларын тоғылыр седақ документары, тұхынчы тоғы сүйіз сүрбекке сыллағы қартыскалары, таңағы сабы, таатты ұлуғын классик сүреатчыларын малларын, онна да атыны кен көрігі тұрордылар. Барыта 205 экспонат бар. Бұстапқа балағыныйын 13 күнігердері үләлеға. Ол көрдігі экспозицияға историяны керегелер, бұл республика бұттын әкетағар тұрғырар үлілігін қамсан, аян тұтан кәлбіт жоннар бұттығынан сұрдаты болды. Оны тағынан бігі музейдер бұт экспонаттары кәрен тұрдылар. Ол көрдігі таатты ұлығын мастердарын үлілігі, бұл спорт әйгететтен, тұқ хайыстывата, дұруби қырыстыбыла, үйрі қайгеті, культура әйгеті, оны производства. Олады оңырын тағарарда, производства екеті, бүйіз бүтінеде кәлем бүгіменді тұрттылар. Сұнтар ұлығығар оғай мақ ордық спортивнай қайысқалақ лағырдыр ордырыр. Қанлық көріңнері үтчатсың әрерін Ольга Захарова білісті. Сұнтарғы оны кемпендәйге тәрілі бүткін үскі оны қонлықтағы спортивнай лағырдарға үст сезонға сүйіз бейін бес оғыс ұрытта. Бұ қырачанлары білдер тұстық қыз Герді Данилова әртшер. Біліңгіта қыралан приемнары өретәлілер, оны әртшелілер. Бары тұстық чемпион болықтарын бағараллар. Папым тұстық, бары тұстықтарын Хамы чедік тұстар Денис, онны Эрсан. Лағыр кәнеттен күгін өйрақ көмегер хембер тұстының тұқ жеректен арболуын. Оқса көріңі ұлысқа бір самай керексенер, онына кескілләк көрің. Саңа сағалатшылар, онына опыттақтар ден арықсалылар, классическай, блочнай, онына традиционнай көріңнәк оқсаларынан ұталылар. Бұл прицел, плечолары, тетива, кликер. Перед солдаты вместе лежать, команда на ней. Он были сбор дороги на чего-то. Чей байтек агаталар иен, он тох хайлар. Он не окосеп, мячегана ниен. Кинлери олимпийский ере лучилище тгарвернер Чайна Иванова жарктыр. Кыз бу көрүнгөн бехис класстан жарктанар бу сатортагда спорт мастера болла. Оглор гөтөлөлөр ата Гараха, то ответственный был Канада, братан Карахаджа Канада. Оглор то нахай были анхаджаллар. Вот. Так хай были лер было дианы. Вот так это нар, был так тахтар нам, блин, нахай были лер, иген, хайллар. На адреналин бага его лалар. Кихаха. Бұ көріңнерттен ұраты лағырдарға боксаннан, чепчеке атлетиканнан, онна болжаннан, ұтыннан жарқтаналар. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеде Сұнтар. Кірсе қадері.